Koktisal horo khungsa bike no khungsa truck malkhung thutai kwlangmani bai thwi mwrajak khoroknwi Tiprasa. Patimungni yagulo Teliamura sakhamnogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimung Teliamura thanani 7 Mile amchaio. Koktisal horo hatini nogo kiphilmani lamao Teliamurani simi Ompi thangmani lama 7 Mile amchaio khungsa truck malkhung TR06C 9568 marini khungsa bike no thutai kwlangmani bai lahar patimungo kwlaikha bike kasajak bupha tei bwsla. Aboni yagulo lahar patimung wngmani ter manwi swkangwi phaikha gana gini amchaini lukurok. Fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura hatini fire service ni adongrok. Aboni yagulo Teliamura sakhamnogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Phiyaba bike chaloknai Manik Kumar Jamatia ni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakhamnogo. Abo hai kheno Teliamura sakhamnogo sak naijagwi tongo tabuk bike chaloknai Manik Kumar Jamatia ni bwsla Paithong Jamatia. কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হচ্ছে হঠাৎ করে আমরা ফায়ার সার্ভিসের মধ্যে একটা কল আইছে যে এই 7 মাইল একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তৎক্ষণাৎ আমরা গাড়ি লইয়া মুভমেন্ট করছি ওই জায়গাতে, যাইয়া দেখি যে ইনজুর পাইছে দুইজন। তো ইনজুর পাইছে দুইজন, তারা জিগাইলাম যে 12 চাকা বলে তারা টাচ করে গেছে তারা, এবং ভালোই ইনজুর হয়েছে। এর ভিতরে নাম হয়েছে, একজনের নাম হয়েছে মানিক কুমার জমাতিয়া, বয়স 38, আরেকটার নাম হয়েছে বাইথাং জমাতিয়া, তাইনেরই ছেলে, বয়স হচ্ছে 13। তারা কিসে ছিল? বাইকে ছিল। বাইকে? হ্যাঁ। বাইকের নাম্বারটা কত? বাইকের নাম্বারটা হচ্ছে TR06C 9568। Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha borokno thutainai truck malkhung. Borokno lahar patimungo kwlaimani koktwma mankheno Teliamura sakhamnogo dolaiwi thanglaikha borokni nokni bororok. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang.